duck means buttock. E for elephant. E for elephant. Elephant means हाथी. मेरे जंगल में ये हाथी. E for elephant. F for fish. Fish. वो तैरना इससे सीखे हम. F for fish. Fish means मछली. G for God. God. कितनी प्यारी कितनी मासूम. G for God. God means बकरी. G for God. H for horse. H for horse. Horse means horse. I for ice cream. Yummy. ये तो बॉक्सर लग रही है. I for ice cream. Ice cream means ice cream. J for jug. Wow, jug. J for jug means jug. J for jug. K for kite. Wow. Oh, yeah. K for kite. Kite means पतंग. K for kite. हम उड़ाएं. L for lamp. अंधेरे का साथी lamp. L for lamp. M for mango. Wow, that's deep. M for mango. Mango means arm. M for mango. Mango means arm. N for nest. Nest means घोंसला. N for nest. Nest means घोंसला. घोंसला चिड़िया का, परिंदों का. O for orange. Orange means नारंगी. यामी, ये तो बहुत ही मजेदार होते हैं. खट्टे मीठे यम्मी. ओहो. P for parrot. Parrot means तोता. P for parrot means तोता. इसकी बोली इतनी प्यारी. P for parrot means तोता. Q for queen means मलका. Q for queen. Q for queen means मलका. R for rat. rat इससे तो सब परेशान रहते हैं. R for rat means चूहा. तो हाथी की तरह हो रहा है. ओहो. R for rat. S for sea means समंदर. S for sea means समंदर. S for sea means समंदर. T for tree. T for tree means दरख्त. T for tree means दरख्त. Tree. T for tree. U for umbrella. U for umbrella means छतरी. छतरी. U for umbrella. V for van. V for van means van. स्कूल जाएं, जहाँ भी हम जाएं, साथ इसमें बैठ कर जाएं. W for waterfall. Wow, it's so beautiful. Waterfall means झरना. X for extra. ओहो, ये तो बड़ा ही भयानक है. X for extra means extra. X for extra means extra. X for extra. Y for yuck. बहुत ही, ये तो गुस्से वाला लग रहा है. Y for yuck means भैंसा. Y for yuck means भैंसा. Z for zebra. Z for zebra means zebra.